no te muevas, cap... ¿No será que estás embarazada? Mija, no estés diciendo Por favor, no estoy embarazada, ¿eh? Ni pensar en un chamaco ahorita. ¿Es revancha o muerte? Y las vas a tener. No sé si en ese orden, pero las vas a tener. Justamente hice un pequeño espacio en mi agenda para atenderte. Espero que lo sepas valorar, La vamos a pasar muy bien juntos. No saben la sorpresa que van a llevar estos pelos. ¡Váyanse, váyanse! ¡Ey! ¡Papá! ¡Soy yo! ¡Papá! ¡Córrele! Gracias, joven. ¿Qué pues, ceritos? ¿Qué fregados es eso? ¿Qué creían? ¿Que nomás el argentino Mario Casas tenía sus mañas? No, chequen bien cómo trato a su familia. Se le están pasando a todo dar, ¿no? ¿Y qué creíste, Amaro? Que nos íbamos a quedar así de brazos cruzados. Ni madres. Nosotros somos un huracán con apellido. Por las buenas somos buenos, pero por las malas somos la peste. ¿Tú piensas que nos hundiste, va? Pues déjame te digo que solamente nos diste más ganas de reventarte una bomba en el culo. Somos más fuertes que tú. No nos vas a destruir. Echen el mal de ojo si quieren. Soy inmune a las maldiciones porque yo mismo soy la maldición más grande. Nos está respondiendo como si nos oyera, como si pudiera vernos. Este que debe tener cámaras y micrófonos ocultos en algún sitio. Eres un cobarde que se desquita con los inocentes, Amaro. Desquítate conmigo, que no tienes los... Uno contra uno, jefe contra jefe. Chava, chavita. Soy más hombre que todos los aceros Quintanilla y Anexas juntos. Si no estoy allá con ustedes, es porque así lo decidí. Porque la muerte es mejor cuando hay tortura previa. Porque es mejor ir arrancando pedazo por pedazo para que duela sabroso. ¿Qué, show? Los lleve a arrancarse los ojos. Eso haría yo, chava. De verdad. Así no verías lo que le va a pasar a tu vieja y a la chamaquita de Arceli. Chao. Chava, levántate. Levántate. Tranquilo. Dejen que se siente. Cuando me veas de frente, chavita, más vale que no llegues así de enfermo, porque no me vas a durar ni un round. Te advierto una cosa, hijo de tu reperra madre. Cuando te encuentre, no te voy a meter preso. Te voy a destrozar. Te voy a exterminar como la rata que eres. Inténtalo, gringo desgraciado. Amor desabrido. A ver si puedes. A que no me encuentras. A que no me encuentras. A que no me encuentras. Oye, pero hazlo antes de que me cocine tu vieja en caldo. Como la gallina vieja que es. ¿Te mereces eso? Y más. Por lo mucho que me has fregado. ¿Qué crees? ¿Que no se me olvida la merca que me robaste? ¿Que me mataste a mi mejor pistolero? ¿El Cheneque? Nelson, amor pálido. Anoto todo para que no se me olvide. Lo anoté aquí y lo voy a recordar cuando esté con tu mamá. Si le pones un encima, te vas a arrepentir de haber nacido, hijo de perra. Le voy a poner todos. Bueno. Como que siempre le he traído ganas a una veterana. Vénganse para acá. No te esponjes, güero. Ven. Párate.
tu coleguita, la Indira, le anda echando el ojo a tu mamá. No, es que este indio Amaro aprendió muy bien de su maestro, ¿no? Pero es que mi papá lo cargaba todo el tiempo. Ah, podrá ser un animal, pero aprende rápido, ¿no? Ah, sí, señor. Es que hasta los perritos saben hacer truquitos, pero siguen siendo animales. También deme el crédito a mi patrón. ¿Acuerda que yo fui el que le puse las cámaras y todas las fotos? No, yo no digo nada. Dile, migra, dile. Dile al gringo lo bien que se la pasa tu ex-suegra. Ándale, dile. Pues ella está muy bien, ¿qué no ves? Estás muy agüitado, Polimigra. Si yo fuera tú, me desquitaría con la mendiga viejita todas las malas pasadas que te ha hecho el gringo. Que te cambió por la coyote, que te arrancó tu familia, te fregó la chamba. Sí, mija, él mismo fue el que te condenó. Las mujeres y los niños son sagrados en este business. El indio Amaro cruzó la línea y tú vas a pagar por lo que hizo, c***. Les dije que se viene una pinche guerra, c***. Y no me creyeron. Y esto apenas comienza. No te lo voy a repetir, c***. ¿Dónde está el rancho del indio? Dime, c***. ¿Te quieres morir? ¡Habla, c***! ¡Habla! ¡Dime! ¿Dónde tiene esta gente? ¡Habla, c***! No te atrevas a lastimar a mi mamá, Indira. Me desquito con tu familia, te lo juro. No, pues yo no soy como tú. ¿Cómo se siente estar aquí, señora? ¿Le gusta? Sí, mucho. Ay, qué bueno. Qué bueno, porque ya no va a salir de este lugar. ¡Dejen a mi madre, c***! Y mira, te juro que si le hacen algo, me las quito con tu familia, c***! La voy a dejar en el mismo lugar que a los otros. ¡Bajo tierra! Ahí la va a acompañar el chavito este. Tu bastardito, gallo. ¿Crees que ya nos están buscando? No, Felipe. No creo. Estoy segura. Nos deben de estar buscando hasta por debajo de las piedras. Así que hay que aguantar. Hemos pasado por cosas muy feas. ¿Crees que tu puesto te protege, Quintanilla? Aquí en México los presidentes municipales valen pa' pura reata. Y aunque esta parezca una de las peores, mientras respiremos, tenemos esperanza. Yo no soy cualquier presidente municipal. Yo soy el gallo Quintanilla. ¿Te quieres meter con Sansón a las patadas, perro? Vamos a ver cómo nos va. Vamos a ver cómo nos va. Llámate a tu vieja la Débora. Y tronar la piruja que traes ahí al lado, ahorita tampoco me va a costar trabajo, fíjate. No te tengo miedo. No, pues supongo que te dará cuando te mande la cabeza del chavito de regalo. Toda la policía municipal de Matamoros está tras tu cabeza. Y escúchame bien, perro. Es solo cuestión de tiempo. Antes de que la tenga en mis manos. Ya no tienes dónde esconderte, Amaro. A ti, chavita, te viene lo peor. Un tsunami, un terremoto, un huracán categoría 10. Nuestra bronca es añeja. Casi desde antes de que nacieras. Pero deudas tan canijas no se olvidan, ¿eh? Y solo se pagan de una forma. Con sangre. Muchacho preguntón, busca en tu pasado. A este enemigo te lo ganaste con sangre. Y es sangre lo que viene a buscar. Traes sangre de asesinos. Tú mataste a Briseida Montero. Mataste a mi patrón, el Teca Martínez. Mataste al Tecolote. Y voy a continuar esa lista contigo. Pues apúrate. Que el verdugo ya le trae muchas ganas al cuello de tu vieja. Y en una de esas, a partes más interesantes. Yo por mi familia soy capaz de matar al mismísimo diablo. Si yo fuera tú, Amaro, me pondría a correr. Ya diste tu primer golpe y ahora nos toca a nosotros. Te voy a arrancar el corazón, Amaro. Si es que tienes alguno por ahí. Eso es cierto, Coyote. Nos faltan partes. Eso sí,
Unos están más incompletos que otros. Ven, que no, Pepita. Pepita, te estoy hablando. Ándale. Siempre lo que usted diga, patrón. Eso. Claro que es lo que yo diga. Que por eso soy patrón. Mis deseos son órdenes y mi orden es la muerte. Hágale pues, Amaro. Aquí te estamos esperando. Aquí estamos, Ana Babich. Hablando al chile, nomás me interesa una persona. La mendiga Coyote. La única presa que me va a llenar la panza. Quiero la Vicenta Cero y la quiero ya. Ceñito, ¿está bien? Sí, perdón, lo que pasa es que, pues lo de la visa para mí era como un sueño hecho realidad. Y ya ustedes van a tener también su sueño, ¿eh? Van a ver. Pues sí, pero espero tener la misma suerte que usted. ¿Sabe para cuándo salimos al cruce? Es que todos estamos muy nerviosos, no conocemos los detalles y algunos dicen que dudan que esto sea cierto. Sí, entiendo. Y miren, yo no sé los detalles del cruce, ni cuándo, ni cómo va a ser. Pero sí puedo decirles algo, ¿eh? Vicenta Cero va a cumplirles lo que les prometió. ¿Y saben por qué lo sé? Porque Vicenta fue la que me cruzó a mí cuando yo estaba embarazada de mi chamaco. Ese día aprendí que ella no es como los demás coyotes. Vicenta es capaz de arriesgar su vida para salvar a sus migrantes. Ella es la mejor coyote que existe. Vicenta es mi amiga, mi hermana. Y puedo asegurarles que ella los va a cruzar para el gabacho. Gracias por esas palabras de aliento. Bueno, y ahora ya me voy porque les voy a dar una vuelta a los chamacos. Nos vemos al ratito. Vicenta, por favor llámame cuando puedas. Necesito saber cómo está la señora Victoria, los niños, mi hermana. Todo esto es mi culpa. Si no hubiéramos ido a festejar por la visa, nada de esto hubiera pasado. Por favor, Vicenta, llámame. ¿Qué es tu culpa, Ida? ¿Qué pasó? ¿Por qué lloras? No, nada. Lo que pasa es que yo me regresé, pero los demás se quedaron porque la fiesta estaba bien padre. ¿Y tú por qué no te quedaste? Bueno, pues porque vine a cuidarlos a ustedes. Ustedes son nuestro más grande tesoro. Pero no somos familia, ¿o sí? Bueno, aquí vas a aprender que lo más importante no es la familia de sangre, sino la familia que nosotros elegimos. Esa es la cámara que nos está viendo. Sí. Tú tienes que sacar la señal de ese monitor. Entendido. Está bueno, Amaro. ¿Me quieres a mí? Hágale. No necesitas a Chayo, a Doña Victoria ni a los niños. Te cambio mi vida por la de mi familia. Siempre tiene que ser así, ¿que no? La mendiga Vicenta Cero dándoselas de sacrificada. Que es que la santa Coyote. Conmigo nadie es santo. Los más santos son los más pecadores. Y a los pecadores les queda la condena eterna. Desde que te atreviste a atravesarte en mi camino, me fregates. Me quitates gente, migrantes, fuerzas de trabajo, esclavos. Te despachaste a mi presidente. Me chentaste mi business. Me quitaste a mi hijo el Tiburón 2. Ninguno de ellos era tuyo, Amaro. Todo te lo estuviste robando. Que no te has dado cuenta que estás solo, mijo. Porque destruyes absolutamente todo lo que se te acerca. Y a mucha honra, Coyote. Eso mero voy a hacer contigo. Destruirte como el cáncer que eres. Lo que le hiciste al gobernador Chucho Casares va a quedar cortito frente a lo que se te viene encima. Lo que te viene encima soy yo, Vicenta. Yo. Lo intenté por las buenas, pero me arrastré por vos. Me convertí en algo patético para irte el juego. No, patrón, no diga eso. Me extraña pues que usted se vaya a bajonear. Diga que usted es patético, que usted no es eso. Patrón, todo ha salido como usted quería. Todo estaba planeado.
No tenemos azotados pesados los aceros. Vea, les mandamos a quebrar a la Débora. A la infección de Salvador lo dejamos sin herederos. Le sacamos la sangre, la herencia, la estirpe, como dicen los mexicanos, patrón. Y además tenemos la venta encerrada. Entonces dígame, pues, ¿quién va ganando, patrón? Hablas mucho, Amaro. Se te va a secar la lengua. Te di todo, Pe. Te di todo, te di todo. ¿No te das cuenta que todo es un juego? Hice tanto por tu familia. Hasta conseguir la visa para la inútil esa de Aida. Me he tenido que tragar las patadas. Me ha tocado aguantarme verte con ese gringo. Un juego, imbécil. Esto es un juego para ti. Vamos a ver. Derramé sangre por vos, Vicenta. Así todos los demás van a derramar la suya. Están respirando sus últimos aires. Está prohibido rezar porque no hay un Dios que te oiga, Pepa. Vos también le respondes a la gente. ¿Qué va a hacer? ¿Lo va a matar? A mí que lo maten, tía. Lo mínimo que se merece ese pinche traidor y violador. ¿Dices que me quieres a mí? Pues aquí te estoy esperando, ¡Órale! Baby. No. ¿Qué haces? Tienes ovarios, mujer. Más que la Pepa. Eso es lo que mero quiero. A ti. A cambio del genterío que encerré. Prefiero alimentar a una que a 4 bultos. Eso no va a pasar, imbécil. A Vicenta ni la tocas. Ni la miras, perro. Te la llevas a ella y te llevas a todos. Tú eres uno. Nosotros somos un clan que te va a terminar desde adentro, Ustedes no me sirven ni para cargar mulas. La única que quiero es a la coyote. Y va a chambear para mí. Te las das de que nadie conoce la ruta como tú, ¿no, mija? Pues eso mero quiero, canija. Que me lo demuestres. Anda falta de gente que atraviese la línea como si fuera su casa. La Indira no sirvió para nada. El tecolote pues anda muerto, 2 metros bajo tierra. 80. Vas a cazar migrantes para tu servilleta. Y puros buenos, ¿eh? Puros que sirvan. Nada de escuincles, ñengos, ni viejas chismoleras, por favor. Así como Sara de Cero trabajó por el Teca Martínez, ¿eh? Ese fue un buen toque, Amaro. Vas bien, vas bien. Y cuando estés acá, vas a comprender que las lealtades no son para siempre. Todo se compra y se vende. Hasta la fidelidad. Quiero que seas mi reina. Solo así vas a tener a tu familia de vuelta y como nuevos. Telemundo, enemigo íntimo. Fernanda es Roxana Rodiles, misteriosa. Yo solo hice lo que Federico me pidió. Raúl es Alejandro Ferrer, impredecible. ¿Me vas a ver a mí la cara? Con ellos, un elenco de grandes figuras dan vida a una historia de acción y venganza.